Hai bayap song haino hai lamsok piro lamsokjak channel o. Tabuk obo hwnkhe Hyderabad Jubilee Hill ni metro station o, obo metro station. Metro station ni tola o khe ang bathakjak. Satung belai kheno tungmani o metro station ni tola o khe bathagwi tongkha. Hwnkhe order bo kaisa kwlai rwkha tabuk, hwnkhe order bo nai sinai. Swrapsa oro bathagwi tongmani, hwnkhe tabuk thangrana order nainani bagwi. Hwnkhe nai tongdi, kwrwngwi tongdi. Omo hwnkhe Jubilee Hill ni metro station. Tabuk kaisa order kwlaikha. Oro no order kwlaimani True Black Speciality Coffee hinwi kaisa restaurant. O jani coffee kaham, amo bagwi bui order khaibaio. Hwnkhe ani order tabuk oro packing wngwi tongo. Packing bai kha hwnkhe ang talangwi o order no tuni rwnai. Eko mankha. Tabuk ang obono talagwi thangsinai. Obo hwnkhe Doctor B R Ambedkar Open University hinjago, a ganani lama twi kheno thanai. Obo hwnkhe Durgam Cheru kwlaio. Durgam Cheru hwnkhe oro a bridge kaisa naithok bridge tongmani Hyderabad ni. A bridge ni gana twi khe lama. Tei tabuk hwnkhe a bridge o sokpaikha. Obono wngkha Durgam Cheru ni bridge. Tonadi naithok bridge, omo Hitech City ni area o kwlaio. Tei tola o hwnkhe twi kotor tongo. Tai Durgam Cheru ni kaisa berai khiri bo tongo. Tai o twi kotor o rung kotor kotor bo haino chalokjaknai tongo. Khe tabuk sokpaikha je ang order tubumani, order rijaknai Maihum Buja. Eko je building kuphur khai nukjagwi tongmani bwskango, ah jagano tuni rwnai. Oro total bwswk floor tong hwnkhe, bwswk tala tong hwnkhe, 35 tala tongo oro, 35 floor. Hwnkhe tabuk ang parking bisingo hapkha, entry rok khaiwi ako bai. Tabuk ang rijaknai wngkha, abo wngkha kaisa block number wngkha, abo wngkha G block o. Hwnkhe ang tabuk thalangwi tuni ri sinai. O jaga thangwi ang sakao thangwi order ri sinai second floor o. Eko oro naidi 35 floor. Khe tabuk tei kaisa order manphikha Sky View bisingo, rolls kaisa. Khe Sky View hwnkhe kaisa company, aboni bagwi bisingo ang camera chakliya. Hwnkhe direct ang phataro no tubui video swnamkha. Khe eko je yagra glao abono wngkha Sky View. O jagani order tubui ang o order no Deloitte Tower o tuni rinai, e je nuhurwi tongmani obono wngkha Deloitte Tower. Khe tabuk ang thangwi tongo. Khe ah jaga ang tabuk order talangwi tongo. O je company kotorma area, aboni bagwi o jaga order kwlaiwi tun phainani bagwi phaikha hwnkhe phataro zone number 3 o naisingwi ma tongo. Tei kwbang jora naisingmani yagulo se sokbaio. Tamoni hwnkhe company obo kotor, tei bisingo kwbangma borokni block rok tongo, tower tongo, hinkhe ah jagani simi phainani khe borokni time naithango. Aboni bagwi oro naisingwi ma tongo. Hinkhe zone 3 o, o building ni no phainai. Ang tamo naisingwi tongo. Eko bono order twijak, kaisa rolls chajaknai. Hinkhe ani yago khe tabuk phaikha hinkhe ri rinai. Naisingwi ma tongkha. Tamoni hinkhe phaite phaite lerwi thango. Ang to bisingo hapnani bagwi allowed kwrwi bwla. Gate ni phataro se ang ma tongo. Aboni bagwi bobo lama himte himte phainani hinkhe lerwi thango. Khe order ri paikha, khe tabuk tei kaisa order kwlai kha, obo khe obono sobse wansarokni eba khe Bengali rokni Hyderabad ni famous hinwi mano, omo wngkha Nimantron hinwi kaisa restaurant tongo, hotel. Hinkhe ah jagani chamungno ang tabuk haino hai Deloitte Tower o, Eco Deloitte Tower tuni riphaina bagwi ang tubui phaikha. Obo hwnkhe tei khaksa digi, obo wngkha June 6 bwkhak. Hinkhe June 6 bwkhak ang tabuk tubui phai tongo rwnani bagwi iko obono tei khaksa digi. Obo khe tei kaisa Gachibowli twi khe thangwi bridge tola twi khe ma thango. Hinkhe sokpaikha Eco Deloitte Tower, hinkhe iko June 6, hinkhe oro swrapsa naisingwi ang rinai. Hinkhe order ri paikha, hinkhe tabuk kiphil phikha ang tei waisa oino order nanani bagwi. Hinkhe tabuk order nanani bagwi ang thangwi tongphikha. Tabuk order nainani bagwi thang tongo. Obo Nanakramguda bwkhakni lama kaisa. Nanakramgudani thangmani lama twi khe ang tabuk thangwi tongo. Konkyo hwnkhe kaisa restaurant, onek nam gwnang kaisa restaurant. Ah jagani cake rok wngthung, coffee rok wngthung, onek kothok khe swnamjago. Hinkhe aboni bagwi omo quality kaisa high quality ni restaurant. Hinkhe kwbangma borokno ah jagani order khai chabaio. Hinkhe oro nugwi mankha norok je building rok bo bwswk kuchuk kuchuk yang yaksi gwla bwkhago kwtal tangwi tongbaio. Hinkhe o jaga buphang rok kaijak, o buphang wngkha borchuk buphang. Borchuk buphang sida kaham kaham khe kaijak. Hinkhe iko obono Konkyo restaurant. Hinkhe tabuk order nainani bagwi ang thangsinai. Hinkhe orono yang twini order ma nao, bisingo ma hapya. Hinkhe yang twi order najaknai, pick up khaijaknai. Bo yang twini order najaknai. Hinkhe order mankha, hinkhe tabuk tuni risinai. Tunijaknai wngkha, tunijaknai wngkha Nanakramguda o no. Khe tabuk talangwi tongo ang. Obono wngkha Nanakramguda ni kaisa lama tongo sujak khai je a Konkyo restaurant ni eba khe yang Longkai Hill ganani lama twi sujak thangmani a lama twi khe, khe order a tabuk tuni risinai order tubujak. O parking o ma guri sukha. Yang misa, yang misa kisa ma guri kha. Tamo hinkhe lama kokoi kokoi direction.